Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, saya menyeru kepada diri saya dan sidang jemaat sekalian, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Bertakwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, dan sama-sama kita menjauhkan segala larangan Allah. Mudah-mudahan dengan takwa kita kepada Allah itu, keimanan dan ketakwaan kita akan menjadikan kita sebagai hamba yang sentiasa bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya kita sekalian umat muslim akan mendapat rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, mendapat maghfirah keampunan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wahai orang-orang yang beriman, ta'alah kamu akan Allah Subhanahu wa taala, dan ta'alah kamu akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ulil amri, yakni mereka yang berkuasa dari kalangan kamu. Kemudian jika sekiranya kamu berbantah-bantah ataupun bersisihan faham dalam satu perkara, maka hendaklah kamu rujuk kepada kitabullah, yakni Al-Quranul Karim, dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu al-hadis. Sekiranya kamu sekalian benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mimbar pada hari ini akan memperkatakan tentang mensyukuri kemerdekaan negara. Firman Allah dalam surah An-Nahl ayat 112 yang dibacakan di awal khutbah tadi bermaksud, dan Allah Subhanahu wa taala telah membuatkan satu perbandingan sebuah negeri yang penduduknya hidup aman dan damai lagi tentram, sumber rezekinya datang dengan mewah dari segenap pelosok negeri, kemudian penduduknya kufur terhadap nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, lalu Allah Subhanahu wa taala menimpakan kepada penduduk tersebut kelaparan dan rasa ketakutan ke atas mereka yang meliputi keseluruhannya,
disebabkan keingkaran, kemaksiatan dan kekufuran yang telah mereka lakukan. Ma'asyar muslimin rahimakumullah. Ayat Al-Quran itu tadi mengkhabarkan kepada kita umat Islam khususnya tentang sebuah negeri, yaitu di Makkah Al-Mukarramah, yang mana ketika itu penduduknya hidup dalam keadaan aman dan damai, mewah dengan berbagai nikmat sumber rezeki yang datang dari segenap penjuru negeri. Akan tetapi kemewahan dan keamanan yang mereka kecapi itu tidak kekal lama. Apabila penduduknya engkar, kufur akan Allah Subhanahu wa taala, menolak akan risalah junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sudah menjadi lumrah kehidupan insan manusia di bumi Allah ini. Apabila mereka ditimpakan sesuatu musibah, maka manusia itu akan segera ingat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan peristiwa kapal terbang MH17 memberikan satu kesedaran kepada kita, khususnya umat Islam. Akan tetapi jika musibah itu hilang dan diberikan sedikit kesenangan dan kemewahan, maka manusia itu mudah lupa diri dan kurang mengingati akan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada yang lupa terus bahawa dirinya adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha berkuasa lagi Maha mengetahui. Kata pepatah Melayu, ibarat kacang lupakan kulit. Na'udzubillahi min zalik. Sikap dan perangai buruk manusia itu telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yunus ayat 12 berbunyi, wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massah kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Apabila seseorang manusia itu ditimpakan kesusahan, musibah, maka mereka akan berdoa kepada kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan berbaring, dalam keadaan duduk ataupun berdiri. Akan tetapi setelah kami menghilangkan atau memalingkan kesusahan tersebut daripada mereka serta memberikan kepada mereka kesenangan, mereka terus kembali dengan sikap lamanya, yaitu kufur akan Allah Subhanahu wa taala, tidak mensyukuri akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah mereka tidak pernah berdoa kepada kami, yakni Allah, untuk memohon dihapuskan kesusahan yang menimpa mereka. Demikianlah orang-orang yang melampaui batas, sentiasa memandang baik terhadap keburukan yang mereka lakukan. Sidang jemaah yang dimaksud Allah, keras akan amaran Allah dan peringatan Allah kepada kita. Mudah-mudahan menjadi peringatan kepada kita umat Islam seluruh. Ma'asyar muslimin rahimakumullah. Kita umat Islam dan sekalian penduduk di negara Malaysia ini amat bertuah jika dibandingkan dengan rakyat dan penduduk setengah negara lain. Ada negara-negara yang rakyatnya terpaksa hidup dalam suasana peperangan seperti mana yang telah dialami oleh saudara-saudara kita di bumi Palestin, dalam suasana rusuhan, bencana yang datang bertubi-tubi, dan ramai di antara orang-orang Islam khususnya di bumi Myanmar yang tidak diakui akan taraf kerakyatan mereka. Sedangkan kita di negara Malaysia ini amat bertuah hidup dalam keadaan selesa, aman, tenteram dan mewah dengan segala nikmat
yang telah Allah kurniakan kepada kita sekalian setelah lebih 50 tahun negara kita merdeka. Namun amat malang jika semua nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita itu tidak kita syukuri bersama dan tidak kita gunakan untuk perkara yang baik dan bermanfaat, dan seterusnya tidak kita laksanakan untuk mencari marda Allah, mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Satu perkara yang perlu kita ingat, bahawa tidak ada sesuatu hal di dalam dunia ini yang kekal selama-lamanya. Semuanya akan binasa. Itulah peringatan Allah kepada kita dalam surah Ar-Rahman. Allah mengkhabarkan, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Setiap yang ada di muka bumi ini semuanya akan binasa, kecualilah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kepada mereka-mereka yang terlibat dalam kes pengumpulan kapal MH17 diberikan ketabahan dan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjadi ingatan kepada kita sekalian umat Islam untuk sentiasa bertawakal dan memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Allah lah yang memberikan segala-galanya kepada kita sekalian, dan Allah lah yang berhak mengambilnya semula pada bila-bila masa sahaja. Termasuklah nikmat kemerdekaan dan keamanan yang kita nikmati pada hari ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mensyukuri akan kenikmatan kemerdekaan negara kita, bergembira menyambut kemerdekaan negara kita sebagai tanda bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah harus, tidak menjadi kesalahan dalam agama. Namun sambutan kemerdekaan itu hendaklah tidak menenggelamkan maksud kemerdekaan yang sebenar. Laungan kemerdekaan yang ada pada hari ini yang melibatkan remaja sebenarnya adalah sesuatu yang sia-sia jika masih ada lagi hiburan-hiburan yang melalaikan percampuran bebas maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, pelakuan zina, minum arak, na'udzubillah min dzalik, dan yang lebih mendukacitakan apabila sambutan yang dilakukan itu ramai di antara orang-orang Islam yang meninggalkan solat fardu. Alangkah baiknya jika kita sedang menyambut kemerdekaan dengan melakukan solat sunat hajat, bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala menekalkan ketenteraman dan keamanan di bumi negara kita, membaca Yasin kalam Allah Subhanahu wa taala, memohon keberkatan dan kerahmatan, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berdoa semoga kenikmatan yang Allah berikan ini sentiasa dapat kita kecapi sehinggalah kepada waris-waris kita generasi yang mendatang. Bukankah itu antara cara membuktikan bahawa kita ini amat menghargai akan nikmat kemerdekaan dan mengenang jasa-jasa para syuhada pejuang negara? Janganlah kita mengikuti dengan budaya dan cara yang tidak baik, apatah lagi yang melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala ketika kita menyambut kemerdekaan yang boleh meruntuhkan keutuhan umat muslim, yang boleh meruntuhkan akhlak dan moral serta akidah umat Islam sekalian. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah sekalian, oleh itu marilah kita bersama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar nikmat-nikmatan ini kekal untuk selama-lamanya ila yaumil qiyamah, sehinggalah hari kiamat, dan bermohon supaya sejarah penjajahan kuasa asing dalam apa jua bentuknya tidak berulang ke tanah air kita.
dan ke atas diri kita juga. Apabila manusia lupa akan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menguji mereka dengan menambah lagi kesenangan dan kemewahan, sehingga apabila manusia itu lupa, leka, lalai akibat kemewahannya, lalu Allah Subhanahu wa taala akan merampas, akan menarik balik kembali nikmat yang telah dikurniakan dalam keadaan mengejut tanpa disangka-sangka. Firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 44 berbunyi, "Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." Kemudian apabila mereka, yakni manusia dalam satu negara, melupakan apa yang telah diperingatkan dengannya, kami bukakan kepada mereka pintu segala kemewahan dan kesenangan, sehingga apabila mereka bergembira dan bersukaria dengan segala nikmat yang diberikan kepada mereka, kami timpakan mereka secara mengejut dengan bala bencana, maka mereka pun berputus asa dari mendapat sebarang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan sayyidul bashar, sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi maqtasadat ainun binadari wa adhunun bihabar. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha fima amar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wahai hamba Allah sekalian, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara waktu. Akhirat jugalah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu marilah kita bersama-sama berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat dan memberi segala penghormatan dan kebaikan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah juga kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah meridai akan khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, dan juga para sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini. Juga kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri baginda Sayyidina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, istri-istri baginda Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha,
Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha dan lain-lainnya radhiyallahu anhum. Seterusnya kepada sekalian keluarga para sahabat, pengikut-pengikut sahabat dan mereka yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga ke hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah baginya sekalian kaum muslimin dan muslimat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, kurniakanlah juga kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad fi sabilillah dan menafkahkan harta mereka ke jalan-Mu ya Allah, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah hidayah dan taufik, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdul Haris Syariah kita Sultan Ibrahim bin Al-Mahrum Sultan Iskandar, Sultan dan Ketuan bagi negeri dan Ta'uduhur Darul Ta'zim, dan kepada Raja Zahid Sufia binti Almarhum Sultan Idrisha, Tengku Ismail ibni Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, wahdhulil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wa kulla man huwa aduwwun lid-din. Allahumma farrij humumal muslimin waghfir dayna 'anil madinin wa ahsin khalasal masjunin waj'al hadzal balada aminan mutma'innan rakhiyya wa sa'ira biladil muslimin amin ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna wa dhurriyyatina wa usulana wa furu'al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.